Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Am yal tikkelt, ad d-nini, ansi d-tekkiḍ ay agdud, seg uẓar n lejdud, tasuta ar tettmurud, tura d nnuba-k iseɣ. Nemlal-d i usekfel deg warruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim-d ugar lḥerma, i wakken ad nerr tajmilt i Mass Yidir Bellali. Mass Yidir Bellali, amedyaz, amyaru, anaẓur, iman-nni anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Azul a Fahima, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin, azul i yinebgawen-agi, lḥerma-agi llan yid-neɣ. Tanemmirt ɣef leɛraḍa, ncallah ad nesɛeddi taswiɛt. Ncallah. Ad nuɣal d tama-w ar yiwet tnaẓurt, iman-nni anṣuf yes-m. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ a Ǧamil Kerǧa. Anṣuf yes-m ula d kemmini, sslama-nwen irkelli akka d-tusam, anṣuf yes-wen. Ad s-nerr tajmilt-agi i Dda Yidir i yuklalen aṭas aṭas. Ula d kemmini d tanaẓurt i ilaqen ad nencourager, ad nefk tabɣest. Donc, s yiseɣ d ameqqran i lliɣ akka gar-awen. Anṣuf yes-m. Tanemmirt-nwen. Anṣuf yes-m. Ad nuɣal ar Mass Saɛid Zaruqi, imeɛna anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Anṣuf yes-m ula d kemmini, a Fahima. Nekkini ferḥeɣ mliḥ s leɛraḍa-agi. U ferḥeɣ mliḥ imi ḥeḍreɣ i tejmilt n Dda Yidir, xaṭer Dda Yidir d argaz lɛali, bon, lfen-agi déjà. Yuklal. Wa nernu ɣer lxedma i ixeddem déjà, taẓuri, ccna, yettaru, ṣafi, aṭas n leḥwayeǧ, Allah ibarek. Ad s-iṣṣef Ṛebbi di leɛmer. Ncallah. Ad nuɣal d tama-agi d tafruxt-nneɣ, yelli-s n Ǧamil, Nadine, iman-nni anṣuf yes-m, merḥba yes-m. Merci pour l'invitation. Avec plaisir, ɛeslama-inem. D kunwi i d taftilt uzekka. Merci, Saḥit. Allah yesselmek. Ad nuɣal ass-agi ma d-nini anwi d Yidir Bellali i yimsefliden. Xaṭer Yidir Bellali ay ssnen imsefliden, d win i ttafen d amyaru-nni i ttafen, yeznuzuy tiktabin, yeqqim yettawi-d isefra. Ass-agi ad d-nesken udem nniḍen di Yidir Bellali. D amdan am yimdanen nniḍen akk, asmi d-kkreɣ d ameẓyan, ur bdiɣ ara cennuɣ, ur bdiɣ ara ttaruɣ, bdiɣ selleɣ. Selleɣ ama i isefra, ama i ccna, ama i lmusiqa. Mbeɛd ufiɣ iman-iw deg-sen, ama deg wayen i selleɣ i lmusiqa, ama deg wayen i qqareɣ deg isefra neɣ tiktabin. Ziɣ mani nekk ur faqeɣ ara, ziɣ mani imir-nni yebda ikcem-iyi. Zeɛma imir i k-tezzuɣer ssuta-nni. Ziɣ mani yebda ikcem-iyi-d uvirus-nni, neɣ amek ara s-nini, aɛeqqar-nni, aɛeqqar-nni n tẓuri. Ara t-id-nini akkagi. Voilà, ur faqeɣ ara mbeɛd armi d-ufiɣ iman-iw gar inaẓuren. Ḥemmleɣ ad sleɣ i lmusiqa, ḥemmleɣ ad waliɣ sinima, ḥemmleɣ akk ayen yeɛnan taẓuri-nni. Wacu i tebdiḍ? Deg uẓawan i tebdiḍ neɣ di tira? Oui, bdiɣ deg uẓawan tikkelt tamenzut. Yeɛni ma bɣiɣ ad d-ḥkuɣ kan akka amek i... Ad d-teḥkuḍ amek i tella. Voilà, tagiṭart tamezwarut i d-ikecmen ar taddart-nneɣ, yessekcem-itt-id yiwen, yeɛni yettili-yi. Voilà, twacult-nneɣ. Imir-nni tagiṭart di taddart, d ṣṣeḥ. Interdit. Yir tamuɣli-nni. Voilà, wellah di lexla i ttnusu. Alors, ma nruḥ akkenni, nteffeɣ i taddart, d iɣẓer uɣur i nettruḥu, axaṭer dinna, ma yewweḍ ṣṣut ar taddart, terwi. Tidet, akken ad tecnum s tuffra. S tuffra. Donc, ttedduɣ yid-s, netta yesgemger s tgiṭart-nni, kan qqimeɣ deffir-s, dderbikeɣ-as-d akkagi. Voilà. Syin i d-tebdiḍ. Voilà, akkagi bdiɣ. Dagi ad d-nini d aẓawan i k-yezzuɣren ar tira. Voilà, mbeɛd ufiɣ-d iman-iw, lliɣ musicien i bdiɣ, bdiɣ ara cennuɣ. Mbeɛd yella yiwen d ccix n lakul yesɣar dinna ɣer-neɣ, netta si tmurt n Surya, meɛna ikad, yeɛni, laṣel-ines n dagi, d azzayri, imawlan-is ruḥen sagi di tallit-nni n tedyant-nni n Lmeqrani, 1871. Lejdud-is ruḥen. Lejdud-is ruḥen, netta mbeɛd ilul dinna, yuɣal-d ar din. Donc, yesɣar i taddart-nneɣ, ziɣ netta ixeddem lmusiqa, mačči d... Ziɣ netta d ccix. Voilà. Donc, tameɣra tamezwarut i taddart, yeɛni, iwumi yeḥḍer, nella nxeddem-itt nekkni. Kečč yid-s, neɣ kečč? Nekk ur neẓri ara yessen lmusiqa. Imir i teẓriḍ, armi d imir i teẓriḍ ccix-agi. Ɛerḍen-t-id ad yečč imensi, netta imi d-yufa tella temɣart di taddart, yerna akken qqaren llan les artistes. Ini-as, ihi ad ẓreɣ amek akka i iga wurar-agi n Leqbayel. Donc iḥḍer din. Yeɛni nekkni tella tgiṭart-nni, nekkini zeɛma bac ad wteɣ dderbuka. Ur nesɛi ara dderbuka imir-nni, mbeɛd yebdu n wuzzal. D win i ixedmen ccɣel-is. Ddullan deg yiḍ, win i yawin l'essentiel. D win i ixedmen ccɣel. Win i s dderbuka. Netta mi d-iwala akken, mačči d lḥal. Acu yexdem? Ziɣ iruḥ ar uxxam. Yuɣal-d, yewwi-d dderbuka. Ziɣ netta yesɛa lɛadad. Yefka-yi-tt-id. Safi tferḥeḍ, mačči d kra. Mačči ferḥeɣ. Nniɣ-as a wlidi, nekk ur ssineɣ ara ad wteɣ ṣṣiḥ. Voilà. D ayen i twulfeḍ. Voilà. Mbeɛd nniɣ-as ihi dɣa tḥemmel keččini. Voilà. Donc netta akken imir-nni yebda ixdem tameɣra s dderbuka. Ay, lweqt-nni, ciṭuḥ yettcebbiḥ taswiɛt. Syin imir-nni i d-yenna, nekk ur ma bɣiɣ ad tt-ḥefḍeɣ, ad tt-ḥefḍeɣ, ad ttruḥuɣ ɣur-s s axxam. Syin i d-yebda ubrid-inek. Donc j'ai pris des cours particuliers n dderbuka ɣur-s, donc ḥefḍeɣ lemwazen ɣur-s et tout. Et comme netta yetturar akk allalen n lɛud, agiṭar, violon, akk, akk ixeddem. Asmi iwala, Tewwiḍ-d iman-ik ahat dinna dayen. Dderbuka, yenna-k mi tesɛiḍ ṣṣut yelha, yenna-k ur tettɣenniḍ ara. Amek, amek, yenna-k akka. Mbeɛd daɣen i s-yenna, yesseḥfeḍ-iyi kra n les techniques vocales akk akkenni. I d netta daɣen i yemlan amek i tturareɣ. Voilà, zwareɣ s lɛud. Turareḍ yakan lɛud? Ad tturareɣ, mbeɛd yemla-yi lɛud, wihin, wihin, yemla-yi daɣen, sɛiɣ zzher, yemla-yi ṭṭbuɛ, donc yemla-yi lemwazen. Yella d aɣerbaz-inek. Voilà, yemla-yi ṭṭbuɛ, yemla-yi lemwazen. Yeɛni ufiɣ iman-iw mbeɛd, surtout yenna-k ad k-mleɣ amek ad tɣenniḍ juste. Yefka-yak un bon bagage, yesselmed-ik akk wayen ilaqen. Voilà, donc akkenni mbeɛd bdiɣ. Syin i yebda umecwar. Voilà, syin nuɣal mbeɛd nexdem un orchestre, nniɣ-am yella wagi, akka i ccix-iw. Dinna di taddart? Ih, dinna di taddart. Netta wagi qqaren-as Xlil Ḥebbac. Mazal-it yedder, yewweḍ ɣer Mazal-it akka tura, tura atan yettɛici di Limarat. Ma ahat ad s-nefk tagnit akka i d-iwali, ad s-nessiweḍ sslam. Ncallah. Yuɣal-d mbeɛd, axaṭer nniɣ-am mi yekfa, netta yesɛa 4 snin dagi, comme coopérant technique, donc voilà, sɛiɣ zzher, xedmeɣ yid-s 4 snin. Yella d aɣerbaz-inek, d ccix-inek. Asmi iruḥ, nettemyaru, yusa-d ar dagi iẓur-aneɣ-d snat tikkal. Ncallah, qrib contact yid-s toujours. D ayen yelhan. I ccna, acu i yellan ijebden-ik imir? Alors, imir-nni, bon, netta, imi m-d-nniɣ, netta iɛac di Surya, ilul dinna, donc yessenṭeḍ-iyi-d cwiṭuḥ-nni n ccerqi, yeɛni. Tettmaleḍ ɣer ccna-nni n ccerqi. Donc, imir-nni llan akk icennayen-nni. Ama d Farid, ama d Ɛebdelḥalim, ama d widak-nni. Mais bdiɣ s teqbaylit. Donc, imir-nni taqbaylit, d ccyax-nni akk i d-nufa imir-nni deg iseggasen n 60, tura. Nekk anwa i d-ufiɣ? Sliman Ɛazem, ufiɣ Ccix Lḥesnawi, ufiɣ imeqqranen-nneɣ. Voilà, ufiɣ-d Zarruq Ɛellawa, ufiɣ-d Yeḥyaten, ufiɣ-d Ḥnifa, Crifa. Yerḥem Rebbi wid yemmuten, yesseɣzef leɛmer-im. D wid yeddren, ncallah ad iruḥ di leɛmer-nsen. Donc, s widak-agi i d-kkreɣ. Umbeɛd après, wwḍeɣ-d ar yiwet tallit akkenni, daɣen i ḥemmleɣ cceɛbi. Asmi truḥeḍ ar lǧiha nniḍen. Voilà. Neɣ tkemmleḍ i ubrid s wayeḍ? Non, déjà uqbel cceɛbi, asmi kecmeɣ l'université, daɣen i kecmeɣ di tallit-nni n 76, imir-nni akk i d-nnulfan Yidir, Ǧamal, Maziɣ, Mula, widak-nni, et cetera. Imir-nni daɣen acu. Mais le mouvement, le mouvement, daɣen la musique moderne, les accords, daɣen lmusiqa nniḍen. I daɣen i refdeɣ tagiṭart imiren. Diɣ terriḍ ɣer cwiṭ ɣer tama-nni. Ǧǧiɣ lɛud-nni, refdeɣ tagiṭart. Daɣen akken i sɛeddaɣ tallit-nni akk. Taẓuri di taɣerta. Voilà, c'est la musique-nni moderne. Armi daɣen i d taggara, akken i qqaren, meqqreɣ ciṭuḥ. Daɣen ufiɣ-d belli tella lmusiqa nniḍen. Daɣen tinna tekcem-iyi di Lezzayer, dinna llan akk imukan anda yettili lmusiqa-agi n ccaɛbi, daɣen ufiɣ d ayen. D ddunit nniḍen. Voilà, tinna banen. Ṭṭbuɛ-ines, lemwazen-ines, nniɣ-d ilaq-iyi daɣen i wid ad tt-issineɣ. Donc, s wakken-nni, bdiɣ cwiṭ dinna, xedmeɣ cwiya n cceɛbi, daɣen, kra n werbaɛ akken. Imi d-uɣaleɣ daɣen ar dagi ar Tizi Uzzu, ufiɣ-d l'atelier n cceɛbi, la Maison de la Culture, ar Ccix Racid Bellik. Mi nessaweḍ sslam, mačči abrid i d-nebder, nsellem fell-as. Voilà, donc, daɣen i kemmleɣ yid-s, ar azal n 4 snin akken i daɣen. Kemmleɣ, ḥefḍeɣ ṭṭbuɛ, ḥefḍeɣ ṭwaca. Dɣa yella Saɛid, ula netta ixeddem di l'atelier n cceɛbi. Acu ccix-nneɣ mačči yiwen. Mačči yiwen. Netta ixeddem 10. Nessaweḍ-asen akk sslam. Voilà, ad nsellem fell-asen. Voilà, donc, wagi daɣen d aḥric wis tlata. Tsemma tekkiḍ-d abrid n tẓuri, tebdiḍ-d s wadda armi d afella. Voilà, donc, c'est la musique cerqiya akked teqbaylit-nni, folklore et tout, mbeɛd tin moderne, mbeɛd ɣriɣ-d di cceɛbi. Et gar-asen, bien sûr, c'est tout ce qui est musique occidentale. Ouais. Tafransist, taglizit. Yeɛni, ha-t-an s umata. Tanemmirt. Acu n ass-agi ad nsel i Yidir. D'accord. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, wwiɣ-d ad ṭṭfen afus. Ttxil-k, ma ur d-iyi-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yeg uqerrus. Tettnadi taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yeg uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Ad d-nezzi ɣer tcennayt-nneɣ n gar tsutwin, i d-yefkan udem n tmeṭṭut taqbaylit i yettnaɣen ɣef wayen tebɣa. Imi Ǧamila Kerǧa d yiwet i d-iḍeggren aḍar-is ɣer tẓuri, war ma tga azal i tmetti ad as-tini acu i kem-yeǧǧan ar tura, ma ahat ifut lḥal. Ur tgi ara azal i wayenni akk. Tga-d udem-nni n tmeṭṭut taqbaylit i yettnaḍaḥen ɣef wayen tebɣa. Tenna-d d akken abrid-agi n tẓuri d abrid-iw, tger-d aḍar-is, tenna-d awal-is. Ad d-iniɣ a Ǧamila, melmi i tt-tgezmeḍ di ṛṛay i wakken abrid-agi n tẓuri ad yili d ayla-m? Azul fell-am a Fatima, tikkelt nniḍen. Ad ḍefreɣ deg wawal n Dda Yidir, d acu n d-yenna, nella s yiwet n tama, wid ad isellen, wid ad yeṭṭafaren taẓuri, seg wasmi nella meẓẓiyit. Umbeɛd nuɣal-d ar tama tayeḍ. Tama tayeḍ tura, am akka d-kfiɣ leqraya, kfiɣ-d lxedma, ufiɣ-d daɣen-nni, même timetti tbeddel ciṭuḥ tamuɣli. Mi aql-aneɣ ad nettkemmil, nekcem-d bac ad s-nbeddel akteṛ tamuɣli. D ayen yessefraḥen. Axaṭer aṭas n tlawin i izemren ad tefk di tẓuri, mačči ḥaca di ccna. Meɛna, nekkni nettwali am akken taẓuri-agi, am akken d lɛib. Lḥal nekkini ttwaliɣ-tt am les domaines nniḍen irkelli. Tzemreḍ ad tafeḍ ayen yelhan deg-s, tzemreḍ ad tafeḍ ayen n dir, tura ma yella tqesdeḍ ad tḍefreḍ ayen n dir, ad tḍefreḍ. Voilà, yal yiwen d abrid-is. U nekkini nniɣ-d tameṭṭut, surtout ma la tekcem ar tẓuri, surtout ma teɣra, tefhem, teẓra amek ara telḥu, teẓra anda teddu, ukud ara teqqim, ukud, wagi akk lli textar abrid-is. Ad tqader lɣaci, ad tt-id-qadren, ulac deg-s ugur akk lli. Nekkini ar tura ur d-ufiɣ ara ugur di tẓuri. Axaṭer ama d amecṭuḥ ama d ameqqran, fkiɣ-asen azal-nsen, leqder-nsen. Dda Yidir ihi, ssneɣ-t nekkini di leɛmer-iw ahat 12 n sna neɣ 14 n sna. Amek i t-ssneɣ? Bon, yeḥka-d belli yexdem timeɣriwin, d netta i ixedmen tameɣra n gma, llan d imeddukal, mbeɛd d netta i d-iɛreḍ yexdem tameɣra n gma, yewwi-d tarbaɛt-is, ad d-rnuɣ belli yettawi-d tarbaɛt ula i ccḍeḥ. Gerrzen tameɣra-nni, yekker uɣebbar. Cfan-as akk lli medden akk cfan i tmeɣra-nni yexdem gma. Wwin-d akk medden les artistes. Mais ur d-wwin ara am akken i d-newwi nekkni. Donc, nniɣ-am-d d ameddakel n watmaten-iw, atmaten-iw daɣen xedmen quelques les artistes i wiyaḍ nniḍen. Bon, di tmeɣra-ines ur yezmir ad yexdem tameɣra iman-is, donc yeɛreḍ-d imeddukal-is, mais yetteddu akked-sen ula netta di terbaɛt-nsen. Donc, yiwen ixeddem la guitare, wayeḍ ixeddem la percussion. Neqqar-asen akk azul syagi. Azul fell-asen. Donc, s yis-sen ula nekkini, même la guitare neɣ acu, ma la nesɛu akkagi une fête en famille, daxel n uxxam d'ailleurs, ma yella ad kfun les artistes, mbeɛd ad nekcem daɣen s axxam, nettkemmil tameɣra n zik yesɛan sser, lḥani. Donc, nettkemmil daɣen gar-aneɣ la famille kan, axaṭer ma yella nexdem di berra, win i d-iɛeddan ad yerriti, ad yecḍeḥ, ad yeqqim, ad iferreǧ, ur tezmireḍ ara ad tkontroliḍ, ad testasyuniḍ lɣaci s les voitures, ad yeččar, tesliḍ d urar n lɛerc. Voilà, d urar n lɛerc i yettuɣalen seg At Yeɛqub ad d-asen, seg At Qelli et tout. Donc, ma nekcem akkenni s axxam neɣ acu, ula nekki ttaddameɣ-d akka, ɛemmi, d watmaten-iw. Ttawiɣ-d kra n les notes, senṭaqeɣ-d ciṭuḥ ad tɛeqleḍ taɣect d acu-tt. Voilà, u daɣen même ccna, ḥemmleɣ Newwara, ḥemmleɣ lweqt-nni, xas meẓẓiyeɣ, ṭṭafareɣ mliḥ. À un certain moment, iwala-d Rebbi ḥefḍeɣ akk tuɣac n Newwara, par exemple. Ass-agi d ass n Ǧamila, deg wanta tizlit i ɣ-textar? Ben, nekkini, ad wen-d-annonsiɣ déjà, aql-i iḍelli kan i d-teffeɣ yiwet n tezlit, umi ad d-teffeɣ ufsi n setta tuɣac. Donc, ma terna-d tagi ar ɣur-s, ad uɣalent sebɛa. Les paroles akked la musique n Boujemaa Rabaḥ, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Donc, imi fkiɣ-d taɣect-iw, iwala-tt belli comme quoi déjà nekkini i yessutren le message. Plutôt, le thème. Le thème, nekkini i s-yessutren, nniɣ-as voilà, bɣiɣ ad ɣenniɣ lḥaǧa ɣef lwert. Fkiɣ-as akk lli akkagi, kra n les repères s wacu bɣiɣ. Eh ben, asmi tt-id-yessufeɣ, walaɣ-tt am akken-nni tuska-d. D ayen akken tebɣiḍ swaswa. D ayen akken i d-teffeɣ, d ayen akken i bɣiɣ i d-yenna, u la voix-inu yuɣal terna ɣef la musique-nni. D'ailleurs, même la musique-nni, yenna-yi-d xedmeɣ-as snat les musiques. Anta am-d-fkeɣ, nniɣ-as, yenna-d yiwet tettemcabi akka ciṭuḥ ar style n Crif Xeddam, Newwara et tout. Nniɣ-as iban d tinna kan. U nniɣ-as ur ttnaɛt ara même pas tinna nniḍen, bac akken ur yetteddu ara wul-iw ar tinna nniḍen peut-être. Donc, nniɣ-as efk-iyi-d direct tinna. Ad kem-id-ɛawneɣ yelli Nadine. Voilà. Elle peut m'accompagner. Ad d-neḍbu. Oui. Ad d-neḍbu. Voilà. Donc, je dis Bob. Bob, 20.9. 20.9. Bdiɣ depuis 2017 à peu près. Donc, tajdidt, mi temwalaf. Mais voilà, dina coup de foudre. Cukkeɣ même amaẓuẓ-agi. Ah, bien sûr. C'est la famille, donc, Nessaram afud iǧehden yid-s. Merci, Saḥit. ccbaḥa n teqbaylit. Anwa i d Saɛid Zarruq? Saɛid Zarruq d anaẓur am inaẓuren irkelli. Bdiɣ ccna ula d nekkini akka. Bdiɣ timesliwt. Nekkini, ɛla kulli ḥal, baba iseḥfaḍen cceɛbi, mačči, Ihi ɣur-k zzher akter n wiyaḍ. C'est-à-dire, nekk baba, lweqt-nni yella di Fransa, yettɛic di Fransa, donc mi ara d-yettas, ad t-yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal. Yerḥem Rebbi. Mi ara d-yettas si Fransa, teẓriḍ imɣaren d acu umi sellen. Baba isell i Lḥerraci, Ccix Ḥesnawi, Lɛanqa. Lecyux-nneɣ. Ccix Sliman, ad ten-yerḥem Rebbi. Donc, tameẓẓuɣt-iw din i tt-rebbaɣ. Donc, ruḥeɣ di cceɛbi. Ur terriḍ akkin wala akka. Nekkini, asmi ḥefḍeɣ leɣna tamezwarut, ḥefḍeɣ-tt i Ccix Ḥesnawi. Donc, kan abrid-nni, Dinna kan, ur ḥewṣeɣ ara akk tama, neɣ parce que ẓriɣ mačči d abrid-iw, ẓriɣ ur yessufuɣ ara. Donc, ẓriɣ abrid-iw, parce que ameẓẓuɣ-iw din, din i yers. Din i yers, donc ur zmireɣ ara ad. Après, mi bdiɣ ccna daɣen, kif kif, d baba i yi-pusin daɣen. Bon, baba ipusi daɣen directement. Ur d-yenni ara ruḥ ad tɣenniḍ. Mais yella d ayen yebɣa. Non, tazwara ur t-yebɣi ara, mais asmi yeẓra belli, asmi yeẓra dayen ḥemmleɣ ccna, ḥemmleɣ cceɛbi. Donc, nekk lliɣ cennuɣ di la cave akka. Donc, yiwwas uliɣ-d ɣef 1 n ṣṣbeḥ, si la cave-nni. Alors, mi d-uliɣ ad ṭṭseɣ, baba yeffeɣ-d. Yeffeɣ-d di la porte d'entrée, yemmuger-iyi-d. Awal i yi-d-yenna, yenna-yi-d: "Ma yella di la cave-agi ad tkemmleḍ, xas ḥbes." Donc, xas ḥbes. Yenna-yi: "La cave-agi ad teqqimeḍ kan, donc." Ffeɣ ad tawiḍ abrid-ik. Donc, après, nekkini fehmeɣ, c'est-à-dire baba, sɛiɣ baba, baba jamais yenna-yi-d awal diri. Jamais yenna-yi-d lḥaǧa akka. Ara k-iḍurr. Mačči d-yeqqar lḥaǧa i tt-id-yessefhem. Voilà, ma yenna awal, voilà, c'est le navigateur. Chaque fois ma yenna awal, fhem-it neɣ qqim yerna, ur ttḥewwis ara akk ad tfehmeḍ. Après, engagé, nɛas donc, baba-agi. C'est-à-dire, ferḥeɣ, ferḥeɣ baba yeḥḍer ssufɣeɣ-d un album. C'est-à-dire, alors, akka, umbeɛd tkemmel tettawel, nekkini, bon, ufiɣ aṭas n les obstacles, ɛla kulli ḥal, kina, aṭas, aṭas, d'ailleurs, en 2003, yessufeɣ l'album amezwaru. Amezwaru. Après, deuxième album, asmi t-xedmeɣ, xedmeɣ-t Yidir, yeɛni, ferḥeɣ mliḥ mi ssneɣ Yidir. Yidir, même ur lfen. Ouais. Ur lfen, Dda Yidir, ma teqqimeḍ akked-s, jamais ẓriɣ Dda Yidir yerfa. Tidet. Jamais ẓriɣ-t yerfa akka di ddunit-iw seg wasmi t-ssneɣ. Si 98 neɣ 99, mi nemyussan di conservatoire de la maison de culture. Ur ẓriɣ ara Dda Yidir yerfa. Alors, comme yeɣli-d yesɛa studio. Donc, xedmeɣ deuxième album ar ɣur-s. Donc, mi kfiɣ deuxième album-nni, uqbel ad xedmeɣ les voix di deuxième album-nni, blisiɣ afus. Parce que yekkes tamimit. Alors, bac ad ssufɣeɣ après, 2006 yekfa l'album-nni, bac ad ssufɣeɣ 2007, bac ad ssufɣeɣ 2007, yeɣli-d baba yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Bon, après, bac ad ssufɣeɣ daɣen, ssufɣeɣ, décidé ad ssufɣeɣ après, ma iɛedda yakk lḥal. Après, voilà, kecmeɣ le commerce, la cuisine, la menuiserie, donc ilaq ad refdeɣ iman-iw, sɛiɣ dderya après, sɛiɣ, donc ilaq ad xedmeɣ arraw-iw. Tsemma teǧǧiḍ ciṭṭaḥ abrid-nni. Ǧǧiɣ ciṭṭaḥ ayen ad ten-yesṭaḥ. Ǧǧiɣ, ttuɣ belli cceɛbi, ttuɣ belli kul lfen-agi. Parce que même la vie, c'est la vie, oui, oui, truḥ, tceggeɛ-iyi akk le monde, ouais. Après 2012, yefka-d Rebbi amek i ssufɣeɣ l'album-nni. Donc, tikkelt-agi daɣen kemmleɣ xedmeɣ l'album-agi ajdid-agi, lmumkin i t-yeffeɣ. Ur yesɛi ara même pas 15 jours. Ṣṣeḥḥa d lehna, ass-agi nesɛa zzher. Nekkni akka ur d-isent imezwura. U troisième album-agi, participer deg-s même Ccix Yidir. D ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Iɛawen-iyi-d yiwet n la chanson i c'est-à-dire, bon, yefka-d l'idée-ines dinna, c'est-à-dire, heureusement, yella ass-nni dinna, ma nexdem. C'est pour ça qqareɣ Yidir, ferḥeɣ mi t-ssneɣ mliḥ. Yella yebḍa inebgi lḥerma, imeɛna ansuf yes-k. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ a Ɛmiruc. Ɛmiruc Malek, d ameɣnas, aneɣmas. Ad d-imeslay ass-agi, ahat Ɛmiruc nettwali-t yettanimi, aṭas n leḥwayeǧ i ixeddem, ass-agi ad d-nseqsi, ad d-imeslay Ɛmiruc ɣef yiman-is. Anwa i d Ɛmiruc? Azul fell-awen, di tazwara, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Je suis un peu ému parce que ufiɣ-d Ǧamila dagi. Ad s-iniɣ kullec mebruk, ccɣel-nni-inem, ufiɣ-d Nadine daɣen. Yella gma-tneɣ Yidir, ameddakel, aṭas i ngerrez akken, Saɛid daɣen, acu ur ẓriɣ ara, kullec mebruk akk. Ɛmiruc Ɛemdila, nekkini xeddmeɣ s akka tadrawect-nni i yeẓran xeddmeɣ, ttɛaraḍeɣ ad d-awiɣ ayen ssneɣ. Ḥemmleɣ ad segmi d-kkreɣ, ḥemmleɣ, Txeddmeḍ aṭas taywalt neɣ la communication? La communication, xeddmeɣ ɛeddaɣ si radio, ɛeddaɣ si les boîtes de communication, mais nekkini daɣen je suis autodidacte. Asmi ẓriɣ lmeɛna n taywalt, axaṭer taywalt lɣayat, bac ad nesbeggen kan lmeɛna-ines, Hitler, tristement célèbre Hitler, il a créé le ministère de la propagande. Ça veut dire la propagande, s taywalt, tzemreḍ ad tawiḍ, tzemreḍ ad tessaliḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ. Nekkni ahat ur s-nefki ara azal-is, xaṭer dans un pays naissant, kra n wayen qqaren-ak, Nna Zuhra Mḥess teqqar-ak, les mots ont un sens, kra n wayen ad d-tiniḍ yewzen, l'image ad tefkeḍ. Qqaren-ak awal ma yeffeɣ-d am terṣaṣt, ur yettuɣal ara. Ilaq ad tmeyyzeḍ, ad tiliḍ ad tesɛuḍ, xaṭer ma yella terfiḍ, teḍsiḍ, ur tezmireḍ ara, xaṭer c'est des techniques. Di tmura nniḍen, ad d-nbaṣi tmurt, ilaq-as un conseil de communication, kra n wayen ad d-tiniḍ, imeslayen, l'image, tikti, tugniwin, icudd-d akk ar wanect-agi-nni. Imi awal d akli-inek, ma yeffeɣ-d ad tuɣaleḍ d akli-ines. Tura awal, qqaren-am awal ma ur ǧǧili fell-am, ma ɣezzif ad d-yini kra, awal am terṣaṣt, qqaren-ak uqbel ad d-tiniḍ awal, ilaq ad tebreḍ ad tekkseḍ aberdan. Acu-agi akk, xas axṣim-ik, ilaq ad tregmeḍ, ma yella nekkni di taywalt, ma bɣiḍ ad tesɛeddiḍ izen-inek, fiḥel ma tewteḍ yiwen, fiḥel ma tenniḍ-as kečč d aɣersiw, fiḥel ma tenniḍ-as s tiktiwin kan. Yella yiwen ixeddem lḥaǧa-agi d lwali neɣ d directeur, ilaq ad t-wteɣ netta en tant que personne. Ala, ad d-iniɣ, par exemple, lecɣal-nni mačči akka i teddun, avec yerna ad tefkeḍ les arguments, ad tefkeḍ ttbutat. Xaṭer, yerna izen ilaq ad iɛeddi fessus. Iɛeddi fessus, s temɣart. S leqder. Ilemẓi, win yeɣran, win ur neɣri ara, donc ilaq ad tjemmeḍ akk, ilaq ad tṣubbeḍ. Meḥsub tella aṭas n lxedma. Tella, xaṭer yezmer ḥal tettaḍsaḍ akkagi, ccɣel ma truḥ d kra n umkan ad tkecmeḍ, kif tikkelt teḍra di Fransa, kecmeɣ ar umkan, dɣa seg yiman tuɣal akka, d akka i d-ixabes s teḍsa, s unecraḥ, ad tḥulfuḍ belli deg wul. Tuɣal-d meḥsub ar wayen akka win ixeddmen ḥaǧa ilaq ad tt-iḥemmel. Am Ǧamila. Saɛid, ugad i yesnaten, parce que sin kima nwala, axaṭer aṭas i nettagem imdukal, ar wid yeɣran, ar wid ifehmen, nettɛaraḍ neḥfeḍ, en même temps llant lsas, axaṭer tura pour communiquer, yella un communicateur, un récepteur, ma thedreḍ akked yiwen, ilaq ad tessneḍ ayen tebɣiḍ. Axaṭer akken i yeffer deg uqerruy-ik, ay adra ad fehmen wiyaḍ akken tfehmeḍ keččini. Donc, tigad akka akk i d timsal, taywalt, tzemreḍ. Ad as-tefkeḍ udem ilaqen bac ad t-id-iwali win ilaqen. Kan zik ad nuɣal ar zik. Ma xedmeḍ taxeṣṣart, wagi d wid i tt-id-iḥkan. Akka i k-id-yeṭṭef, ad k-d-ixdem akka, acu k-iḍerren almi ak-yefk qbel leɛnaya-nni? Pourquoi akka txedmeḍ akka rythme? Slam-inek. Qqim, sew lqahwa, mbeɛd dinna tbekkenḍ ad tserseḍ deg-a. Ṭṭbib, ad neddem kan ma nruḥ ar ṭṭbib ma ɣur-s ad k-id-iqabel, akken ur tugad, qqim, qbel ad iqṣer qbel yid-k, ad d-yefk ayen tɛessam-inek, ma ça va, yakk, mbeɛd ad tecbeḍ ar annar-agi, d ma medden-agi, aṭas i yettɛaraḍen ad xedmen, mačči d tiyita. Kul ḥaǧa s bab-is. Tura, ilaq ad tesɛuḍ aṭas tazmert n nnefs, neɣ les capacités psychologiques, ad tjaraḍ, ad txedmeḍ. Le contexte n win akken ukud ad thedreḍ. Est-ce qu'il yefhem-ik neɣ ur yefhim, peut-être psychologiquement yella ara bien. Meḥsub ilaq ad tawiḍ, xaṭer des fois, ad tesmeslayeḍ, et puis tu prends du recul en même temps. Ouais. Ad temmeslayeḍ d walbeɛḍ-nni, en même temps teqqareḍ winna yergem-iyi-d, ay adra, d leɛqel-is i yeddan, mačči d leɛqel-is. Ad nuɣal Yidir, acḥal n les albums i yesɛa ar tura? Akka tura sɛiɣ tlata n ccna, yiwen isefra. Imi aṭas Yidir d amedyaz. Ay, daɣen i tamedyazt, asmi uɣaleɣ ɣer ɣur-s d ayen nniḍen, asmi xeddmeɣ akken qqaren isefra i ccna. Xaṭer ma d-nini c'est des paroles, nezmer ad tamedyazt, nekkni tura nessexlaḍ, ma d-nini tamedyazt, ad yaru yiwen imeslayen, ayen umi qqaren, ɣer tmura nniḍen, un parolier weḥd-s. Yiman-is. Un poète weḥd-s. Mačči, ur xḍiren ara, kul yiwen, Ah, non, non, kul yiwen ixeddem ccɣel-is yiman-is. Nekkni tura kini d amedyaz, xaṭi. Yella win ixeddmen imeslayen. Yella umedyaz. Acku yettwaxdam ɛla ḥsab lmusiqa, lmizan, ṭṭbeɛ. Ad yali fell-as uẓawan, ad yali fell-as. U daɣen tella tmedyazt yettwacnan. Xas akken d tamedyazt, daɣen icennun-tt, nekkni nuɣal nessexlaḍ-itent akk. Nerwi-t akk deg Ala, ad yexdem yiwen, ma kan ixdem imeslayen. Yerna zik ula di ṛṛadyu, a Ɛmiruc, keččini cfiɣ-d, ur d-qqaren ara asefru sɣur flan, lmusiqa sɣur flan. Qqaren imeslayen n flan, lmusiqa n flan. Lliɣ bdiɣ s les paroles. J'étais parolier, ttaruɣ akkagi, ad tili xedmeɣ lmusiqa, ad s-xedmeɣ umbeɛd, ad s-ssaliɣ imeslayen. Imeslayen. Yettma tleḥḥuḍ ahat ɛla ḥsab umeslay-nni, tessaliḍ aẓawan. Ah, c'est des paroles. Xas akken yiwen ad k-yini d asefru, nekkini ar ɣur-i mačči d asefru. C'est des paroles. Keččini tklasiḍ des paroles. J'étais parolier, des paroles. En même temps, xedmeɣ-asen lmusiqa. Mais umbeɛd, rniɣ, nnerniɣ, ama di leɛmer, ama di tektiwin, ama di, ɣriɣ umbeɛd akk akkagi sya u sya, amek i ttarun, ama d idlisen, ama d, Teɣriḍ idlisen n wiyaḍ? N wiyaḍ, ḍalleɣ akken i qqaren ɣef tektiwin nniḍen. Ɣef tektiwin nniḍen n tmura nniḍen. Dinna ufiɣ belli, effectivement, yella parolier. Donc, asmi fehmeɣ akk daɣen lecɣal-agi, wala xeddmeɣ tamedyazt. Tamedyazt, asmi akka xeddmeɣ la poésie. Voilà. Acḥal n wudem yesɛa tura, akka tura xedmeɣ sin. Xedmeɣ sin s teqbaylit, yiwen s tefransist. Yella Yidir i d-ixeddmen l'adaptation. Di tlayin diɣ ar tmaziɣt. Tinna, nekkni, ma yili nxeddem kan dɣa taqbaylit i teqbaylit, s teqbaylit. Ur ttmeslay ara. Yelha. Mi awfan nxeddem. Acu daɣen ilaq ad nḍil ɣef wayen yettwaxedmen di tmura nniḍen. Ilaq ad nẓer acu iḍerrun anda nniḍen. Nella neṭṭalay kan fell-as s tutlayin i deg yettwaxdem. Ibeddel, ad nini tasekla s umata. Neɣra-tt kan, wa yeɣra-tt s teglizit, wa yeɣra-tt s tefransist, wa yeɣra-tt s telmanit, wa yeɣra-tt akken. Mais nutni, acu i xeddmen timura-agi, yettutlayen s teglizit neɣ s tefransist neɣ s, nutni s kra n wanda i d-ufan lḥaǧa yelhan, ad t-id-rren ar tutlayt-nsen, i wakken agdud-nsen ad iḍil ɣef annect-nni, ɣef, ad ifhem tamsalt-nni, tamusni-nni i yellan deg-s. Sseqraben-as-d tamusni i ugdud-nsen. S wannect-agi i ssawḍen ar wanda akka wwḍen. Ad d-rnuɣ yiwet tezlit ihi? D lawan. D lawan. Ad as-d-nsel. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Ɣef temẓi tisi nettkel, neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclig ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqerray wa. Di tayri-nneɣ nremmel, armi ɣ-tuɣal d leḥya. Kul yiwen d acu i ixuyel, anwa ara yerẓen ɣer wa. Di nnmara-nneɣ nkemmel, d wid nnif a lexsara. Ur neẓri d acu ay nezgel, alarmi d-nemlal ass-a. Di tayri-nneɣ nremmel, armi ɣ-tuɣal d leḥya. Kul yiwen d acu i ixuyel, anwa ara yerẓen ɣer wa. Di nnmara-nneɣ nkemmel, d wid nnif a lexsara. Ur neẓri d acu ay nezgel, alarmi d-nemlal ass-a. I kemm a Ǧemmic, ad d-ternuḍ ɣef tsuqilt-agi i d-yemmeslay Yidir akk d Ɛmiruc? Ayen yeɛnan tasuqilt ar teqbaylit, neɣ i teqbaylit ar tutlayt nniḍen. Voilà, nekkini ad d-iniɣ belli comme quoi ilaq awal-nneɣ ad t-yefhem wayeḍ, nekkni daɣen ad nefhem acu d-yeqqar, axaṭer ad nernu ar tmusni akken d-tenna Dda Yidir. Nekkini, par exemple, le single-agi, la chanson-agi tamezwarut i d-ssufɣeɣ, fkiɣ-tt ad tuɣal s tefransist, axaṭer aṭas n yimigren-nneɣ, ahat, ama d arraw-nsen, ama d nekkni, llan kra les termes xas ssnen taqbaylit, llan les termes kra ur ten-fehhmen ara. D'ailleurs, Buǧemɛa Rabeḥ mi kan i d-yefka le texte-agi, yenna-d rrdif ur t-fehmen ara lɣaci. Rrdif, c'est la cheville. Donc, mi t-fkiɣ i Muḥemmed Lɛerbi, que je remercie à l'occasion pour la traduction, l'excellente traduction i yexdem. Ben, yexdem-itt-id, à chaque fois, qqareɣ-as dagi waqila, muqel sens-agi, ma yebɣa ad yini. Yenna-yi-d, xdem-d, c'est-à-dire toutes les remarques, yenna-k bac akken ad yili akken i tebɣiḍ, yerna le message ad yaweḍ si akken i t-id-tɣennaḍ, akken i t-tecnuḍ kemmini, akken ad yaweḍ. Eh ben, acu i t-iɛeǧben di la traduction-nni, surtout, yewweḍ ɣer yiwen le couplet, n wayed yella, llan akka les Nura Bernadine. Acu tiniḍ ahat i yilmeẓyen neɣ les jeunes? Acu ara iniɣ, win yufan ad nbeddel isem la technologie-agi, même si telha d'une part, mais pour la remplacer s un instrument, par exemple, un smartphone, c'est beaucoup mieux. Oui. Et même, c'est une forme de sagesse aussi, donc, Tidet. Safi teqqareḍ i yilmeẓyen, ufan ad ruḥen ad ṭṭfen amur, ad ḥemmlen aẓawan, neɣ ad ṭṭfen la tablette, Ur s-qqaren ara yewɛer neɣ acu, parce que ma tḥemmleḍ lḥaǧa ad k-tishil, xas n'importe quel instrument, ma d agla d violon neɣ acu, neɣ wayeḍ. Donc, s uḥemmel-nni que on avance. Yerna deg uẓawan d ayen yelhan kan ad d-yernu. Ama yakk d violon, d lḥaǧa zayed ara d-yernu. Maca am la tablette, est-ce que d lweqt-is kan i tettawi? C'est, voilà, c'est ça, donc. Tanemmirt. Ad d-plaisir acu ad teffɣeḍ deg-s, teẓriḍ la musique. La tablette, ur teẓriḍ ara acu ad d-yawi walbeɛḍ deg-s. Directement ou indirectement. Tikwal ad d-tlemdeḍ lḥaǧa, ur teẓriḍ ara même pas ansi tt-id-tewwiḍ, neɣ i wacu-tt, ad tt-tafeḍ deg yiman-ik, lḥal ur k-tenfiɛ ara. Voilà. La musique, jamais ad k-d-tawi lemḍerra, la musique. Tella lḥaǧa, nniɣ-t-id deg ddunit d taddart tameqqrant. Ur nezmir ara ad nerwi la technologie, ad tfehmeḍ, ilaq ad nissin amek ad nessexdem, on doit, nesɛa leɛwayed-nneɣ, il y a pas mieux que le palpable, d l'instrument. La tablette ad tessexdmeḍ. On va toujours ad tafgani. Txayel dima taɛmer, ben ki d-isan, mačči kečč i d-isan. Donc, ma la tṛebbiḍ mmi-k, efk-as l'émotion-nni. Ur s-teqqut ara awal, axaṭer ṣṣeḥ-nni, ma teṭṭfeḍ ḥaǧa, teṭṭfeḍ-tt. C'est concret. Ouais, d awal lɛali. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣur-m a Ǧamila, ad d-tawiḍ yiwet n tezlit. Ad awen-d-awiɣ yiwet n tezlit, toujours tajmilt i yiwen yeǧǧa-yaneɣ melmi kan, bon, mačči ines, ɣennan-tt fell-as, d tizlit n Ǧamal Ɛellam, wagi i d-yudar Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, d tajmilt i Dda Yidir, dɣa atan ad d-nadder daɣen Yidir wayeḍ. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, tella temkant, ɣef igad umi tella temkant deg wul-nneɣ, ad ken-id-teddu ula d kenwi. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad nuɣal ar yemma-tneɣ Saɛid. Acḥal i tesɛiḍ les albums ar tura ffɣen? Sɛiɣ wagi, ass-agi, d wis tlata. Allah ibarek. Ssufɣeɣ yiwen n 2003, yiwen n 2012, wagi d wis tlata. Allah ibarek. Safi tesɛiḍ tlata ffɣen. Sɛiɣ tlata sur le marché. Ahat llan isenfaren i d-itebɛen, ulac i tettheggiḍ? Wallah, taswiɛt-agi mazal ur teɛniḍ ara. Mazal ur ɛniɣ ara, axaṭer wagi kan werɛad, c'est-à-dire, nniɣ-d, akken kan yeffeɣ. 15 n wagi yekfa, c'est-à-dire, bon, nekk ttheggiɣ akka d yiman-iw, c'est-à-dire, la production, ad sewjadeɣ. Mais ur xeddmeɣ ara melmi ara kecmeɣ ɣer studio neɣ Tsemma s leɛqel-ik, ad iddu wagi, ad twaliḍ, bien sûr. Tikli-ines, imsefliden-nsen, llan ad sen-d-iɛeǧben. Après, nuɣal nniɣ, Ad d-ternuḍ yiwet tezlit-agi? Ad d-rnuɣ yiwet tezlit, mais tizlit-agi ilaq ad d-mmeslayeɣ ciṭṭaḥ fell-as, xaṭer wagi, c'est un hommage i xedmeɣ i ccix n cceɛbi, c'est-à-dire bac lɣaci ma slen, xaṭer nekk ur xdimeɣ ara aṭas ifennanen daɣen. C'est-à-dire mi k-préciser, Ahat ccyuxa n ccyuxa? Ccix n cceɛbi, c'est-à-dire wigad i yezzuznen nekkini. C'est-à-dire wigad-nni, Yal yiwen d acu i ɣ-yettmal d ayen i iḥemmel. Voilà. Donc, bac lɣaci nniḍen ma slen, ur s-iqqar ara, c'est-à-dire leflan ur d-yeddi ara, neɣ mačči win ur d-neddi ara, parce que mačči d ccix. Xaṭer d ayen i ssawḍeɣ, c'est-à-dire asmi tt-xedmeɣ. D ayen i tzemreḍ, ur tezmireḍ ara ad tebḍeḍ. D ayen i ssawḍeɣ, c'est-à-dire déjà meqqret akken i déjà meqqret, donc sya kan ad fkeɣ lqis-inek. Lqis kan. Ar tmuɣli-inek. Wid-nni ɣ-yezzuzunen lekdeb, wa yemmut, wa yesteɛfa. Ma d wigad-agi i d-yeqqimen, d leqlil i d bab n lɛirfa. Lmerḥum Ccix Lḥesnawi, a tuɣac-ines d ddwawi, ccix ameqqran ay amerkub. Rnu-d Ḥsen Mezzani, yelli-s n Crif ma tt-yettɣenni, ad tḥemmleḍ Lezzayer s ṛṛuḥ, di Lemɛatqa ɣer Buhni. Ccix Ḥsisen ma yettɣenni, ṭṭir lqefṣ ula d amecruḥ, wid-nni ɣ-yezzuzunen lekdeb. Ccix Sliman Ɛazem, icewwiqen-is d imeṭṭawen, fell l'Algérie mon beau pays. Ad d-nuɣal a Ɛmiruc ɣur-k, ma d-nebder Ɛmiruc, imi Ɛmiruc di taywalt d ameɣnas n tmaziɣt, daɣen i txeddmeḍ lḥaǧa nniḍen. Ad d-nini ahat lfestival-nni anebdu s uẓawan, neɣ lmontagnard amsedrar, diɣ d ayen nniḍen. Tura nekkini xedmeɣ tamedyazt, anebdu s uẓawan n tmedyazt, ulac akk yella akk di ddunit n lfestival. Axaṭer, ad tfehmeḍ amek. Imedyazen d wid icennun, xeddmen akken ur ttemlilin ara, ur sen-tettak ara tegnit. Nekkni yiwet s yiwet, kulci yebna ɣef wawal di teqbaylit. Yenna-yi-d Yidir, donc nufa-d tinti-nneɣ, yal taɣawsa tettak-itt i tsuta tayeḍ s wawal. Donc, awal yesɛa lmizan di tmetti-nneɣ. Tura nesɛa aṭas n tɣawsiwin deg udrar, ama d tamerrit deg udrar, ama d tamerrit, ama d tafellaḥt deg udrar. Axaṭer tura nekkni déjà ma axxam Zerzeɣ, tella tzamulit-ines. Rnan fell-as, ma twalaḍ déjà, sin abra. Umbeɛd, tella tama n tdamsa. Nekkni nebɣa ad ilin iseftiyen, akken bac akken wid yesseftin ad xedmen isensuyen. Umbeɛd, ad nruḥ ɣer tudrin, ad qeblent, ad tekcem tagi. Aberrani-nni ilaq ad yekcem. Axaṭer ilaq ad tili tmeɣriwin. Timeɣriwin i d-ijebbden lɣaci. Umbeɛd, nuɣal l'hébergement chez l'habitant. Asensu, ad imsiwen ar, Ar imezdaɣ. Ar imezdaɣ, ma ad tessenseḍ ɣur-s, mačči d lbal i yeḥwaǧ. Nesɛa abiṣar, nesɛa aqfal, nesɛa seksu, lexfaf, lexfaf. Nsemmen. Umbeɛd, ad tjebdeḍ les savoir-faire ancestraux. Les savoir-faire ancestraux, d iẓeḍwa, d lmwaken nxeddem, afexxar, aḥiṭus, Yella Yidir akked Ǧamila txedmem ahat deg unnar-agi n la formation professionnelle. Ma txedmeḍ, c'est les métiers, amek i sen-qqaren les métiers i yeddan ar yal tama. Tama-nneɣ, deg umedya, ad nexdem, ad nesselmed lḥirfat-agi ama d lfeṭṭa, ama d guide de montagne, ama d guide touristique, l'accueil chez l'habitant. Ilaq ad nexleq leɛwayed, axaṭer tura nekkni, ilaq ad neqqar kan ça va pas. Nekkini ufiɣ-d uguren, ufiɣ-d uguren, mi kemmleɣ, axaṭer, yeɛni, zmi medden nebɣa ad ssneḍ ageǧǧiḍ-agi. I tudrin n Leqbayel, surtout i taddart ad tesɛu tafaska, i wakken ad sen-nɛawed, jemleɣ-t-id, montagnard, un jeu de mots aussi, ma d tawalt. Montagnard. Montagnard, zeɛma hedreɣ, montagnard, win izedɣen deg udrar. La montagne, les arts. Xaṭer, meḥsub, c'est des jeux de mots. Annect-agi i yettwaxdem. Tẓuri yesdukkel-iten. Voilà. Donc, nniɣ-am-d, bac ad nesnegmu, nekkni ad nesnegmu, xaṭer chaque tama, ibeḥri, sɛan la spécificité-nsen, ttawin-d imerrayen. Ad tafeḍ les hauts plateaux sɛan acu sɛan. Nekkni nesɛa adrar yecbeḥ. Ma teqqimeḍ akka, ad tessikideḍ Ǧerǧer, ad tesseḍ kullec. Voilà, s umata, donc, nniɣ-t-id, tamurt-nneɣ ilaq ad s-nefk, tefka-d, ilaq ad s-nefk, akka kan ad tt-nesnerni. Ad nexleq imekwan n lxedma, ad nekkes ccṛeh n lɣaci, et puis ma ara cerhen wulawen, kullec ad yeddu. Ncallah, tanemmirt, tanemmirt ɣef usefhem-agi. Ad nuɣal, ahat, ar tallit-agi i d-nɛedda. Amek i tesɛeddam lweqt-nni n lekmin n Covid-19? Yal yiwen deg-wen amek, wa deg uxxam, wa yelha d uẓawan, wa yelha d tira. Kan d-iniɣ, d taswiɛt akk i icebḥen akk di ddunit-iw, xas akken nettwaḥṛes, nufa-d iman-nneɣ di tilawt n ddunit, xaṭer ddunit tezmer ad tili nnger, tezmer ad d-ɣlin fell-aneɣ inatan, ilaq ad nkemmel, ddunit tettkemmil. Ilaq ad nerr iman-nneɣ, ad nessers iḍarren-nneɣ di lqaɛa, ad nemyeɛqal gar-aneɣ. Nekkini, ad m-d-iniɣ, bu yecban, isenfaren, uraɣ aṭas, fkiɣ lmux-iw, iruḥ, wwiɣ-d tiktiwin, lḥemdullah. Xas akken yeɛni nesṭerḥem ɣef wid yemmuten, wid ihelken, wid yefkan tarwiḥin-nsen, voilà, mais ddunit tettkemmil. Gma-tneɣ Saɛid? Nekkini, nekk d amdan. D acu nekkini, balak sɛiɣ cwiya rruglat. Xaṭer nekk sɛiɣ l'atelier n la menuiserie, donc xeddmeɣ weḥd-i. Donc, c'est l'atelier n la menuiserie, s axxam, deg uxxam, ciṭan n lweqt ad d-yeggran kkateɣ deg lgembra-agi. Llant leḥwayeǧ zik ur tent-ssineɣ ara, uɣaleɣ découvriɣ-tent-id di confinement. Ur tteffɣeɣ ara berra. Alors, am akka d-yenna Ɛmer, nesɛedda-d taswiɛt. Yella wayen d-nesfayda, donc même lfayda aṭas, aṭas lfayda i yesɛa. Newwi-d timsirin. Newwi-d timsal, llan wid isersen cwiya iman-nsen, qeɛden, donc, wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, siwa lxir ay yejjen akka ar zdat, ncallah. Ncallah. Nekkini qqimeɣ deg uxxam. Tesɛiḍ lḥeqq. Meɛna kem, imi ur uɣeɣ ara tannumi ttɣimiɣ deg uxxam. Mačči d amjaḥ, meɛna ttɣimiɣ deg uxxam. Yusa-yi-d yewɛer cwiṭ. Nnumeɣ akka i qqareɣ tifaskiwin, timɣariwin. Mbeɛd ufiɣ-d Cedhaɣ di Rebbi. Kan akka. Ḥsen imi nessaweḍ sslam. Nɛam, ass-agi rglen abrid cwiṭ. Yerni d-iruḥ. Donc, tamara. Abuyya.